Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Tuan Musi Surau dan para sahabat yang berkah, alhamdulillah. Kita puasa berapa hari dah? Tuan Junaidi? 11. Aku tak ingat pun tak apa. Kenapa ingat? Nak beraya. Nabi sebut satu hadis. Maksudnya apa? Kalau umatku tahu kelebihan Ramadan, mereka mengharapkan biarlah setiap bulan tu Ramadan. Sebab pahala berganda-ganda semua ibadat, Masya Allah. Macam-macam tak mau beraya, tapi kan beraya juga. Haram puasa pada raya tu, Masya Allah. Baik, tuan-tuan ibu sekalian, kuliah saya maghrib biasanya saya bawa tajuk persiapan menghadapi kematian. Persiapan menghadapi kematian. Malam ni tajuk dia macam tu juga, tapi lain. Iraman yang berbeza. Tajuknya apa-apa? Tajuk ialah ingat mati ketika berpuasa. Ingat mati ketika berpuasa. Ada satu buku, tuan-tuan, dalam bahasa Arab, nama dia Zad al-Tariqud Da'wah, bekalan dalam perjalanan dakwah. Tuan-tuan sekalian, semua ibadat Allah jadikan untuk kita ni, dia ada pengajaran yang kita boleh ambil. Contoh semaya. Allah kata apa? Wasta'inu bis sabri was salah. Minta tolong dengan sabar dan semaya. Gitu. Baik. Tuan-tuan, bulan Ramadan ini, kalau kita tahu, ilmu kita ada, dan kita buat sebagaimana yang sepatut kita buat, insya-Allah Ramadan ini satu bulan yang sentiasa mengajar kita untuk buat persiapan kepada kematian. Masya-Allah. Kenapa begitu, tuan-tuan sekalian? Bulan Ramadan satu bulan, ulama kata apa? Sembahyang tarawih tu. Sembahyang tarawih tu sebagai sembahyang dianggap sebagai sunat muakkad, sunat yang dituntut, yang tiada dalam bulan-bulan lain. Jadi kalau kita ingat kepada mati, maksudnya kita gunakan kesempatan di bulan Ramadan untuk membanyakkan amalan-amalan kita. Baik. Tuan-tuan ibu sekalian, bulan Ramadan ibadat wajib Allah bagi pahala 70 kali ganda. Ibadat sunat Allah bagi pahala macam ibadat wajib. Bermakna, tuan-tuan sekalian, nak sebutkan begini. Siapa yang dah pergi ke Mekah atau nak pergi umrah, sebelum balik dia akan tawaf selamat tinggal, tawaf wada'. Doa dibaca macam mana? Ya Tuhanku, jangan jadikan kunjungan aku ke Baitul ini sebagai kunjungan terakhir. Bagi aku sihat badan, cukup belanja, ada kesempatan datang lagi di masa-masa akan datang. Kalau kita tak dapat datang, ya Allah, gantikan dengan syurga-Mu, ya Allah. Maksudnya kita harap sungguh-sungguh semoga kita ke Mekah pada kali itu jangan yang terakhir, tapi dapat datang lagi dari di masa akan datang. Kalau tak dapat datang, gantilah dengan syurga. Baik, saya juga tuan-tuan mengharapkan kalau kita menyambut Ramadan ni, di hujung-hujung Ramadan, apa sekarang buat tak ya Tuhanku, jangan jadikan Ramadan ni yang terakhir bagiku, ya Allah. Biarlah aku panjang umur dapat buat lagi Ramadan pada tahun 2024 atau 1445, ya Allah. Kalau umurku pendek, tak sampai ke waktu, ya Allah, gantikan dia dengan syurga. Kenapa begitu? Sebab kita harap sungguh-sungguh Ramadan ni satu bulan yang boleh menjadikan kita umat yang terbaik,
yang kita sendiri buat persiapan untuk mati. Sebab Ramadan ni satu bulan yang istimewa yang tidak ada kelebihan dalam bulan-bulan lain. Baik, tuan-tuan sekalian, satu di antara perkara yang kita kena ingat, puasa ni bukan sekadar tak makan tak minum, dia tak jadi begitu. Baik, Allah kata apa? Puasa ni untuk kita la'allakum tattaqun, jadi orang bertakwa. Takwa ni apa? Takwa ni dalam ayat Quran Allah kata apa? Ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Beriman, bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan mati melainkan mati dekat Islam. Masya-Allah. Dan kata lain, tuan-tuan, kalau kita benar-benar bertakwa, kita yakin insya-Allah, ya Allah matikan aku dalam Islam. Tuan-tuan sekalian, ibu sekalian, takwa sungguh-sungguh, haqqa tuqatih, macam mana? Baik, bertakwa sungguh-sungguh yang disebut dalam keperluan kita untuk puasa la'allakum tattaqun. Itu kalau takwa sungguh, tuan-tuan, yang wajib, yang disuruh kita akan buat setakat kemampuan kita, yang dilarang tinggal sungguh-sungguh. Baik, kenapa yang wajib, yang sunat tu kita buat setakat kemampuan kita? Sebab kita tak mampu buat hebat-hebat. Contoh, sembahyang Duha paling banyak 8 rakaat. Mampu buat 2, buatlah 2. Sembahyang witir, tuan-tuan sekalian, paling banyak 11 rakaat. Mampu buat 3 sajalah. Di dalam tinggalkan dosa, tinggal maksiat, kena sungguh-sungguh. Paling tidak pun tengok kemungkaran, henti dengan tangan, guna kuasa kita. Tak mampu, tegur dengan mulut. Tak mampu juga, benci dengan hati. Itu selemah-lemah iman. Jangan duk sokong, jangan terima apa yang orang lain buat kau tak betul, kita benci. Itu paling kurang tu. Mana segala dosa yang berlaku depan mata kena benci sungguh-sungguh, tinggalkan sungguh-sungguh. Tapi kebaikan tu kita pastikan kita buat setakat kemampuan kita. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, antara perkara yang kita boleh ingat kepada kematian dalam bulan Ramadan ni, semua kita berpuasa, nak sebutkan supaya kita ini ada satu rasa yang kita rasa Ramadan ini, itulah keadaan kita di pada masyah. Apa benda? Lapar dan dahaga. Lapar dan dahaga, ya Allah, lapar. Tapi di pada masa lagi teruk, lagi lapar, tak ada makanan, tak ada air, tak ada apa. Masya Allah, biarlah aku sabar dengan kelaparan di bulan Ramadan ini. Mudah-mudahan besok di pada masa aku berdepan keadaan yang lapar, yang tidak dapat pertolongan, melainkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan sekalian, saya sebut awal tadi, Nabi sebut satu hadis, bulan Ramadan ni tuan-tuan, ibadat wajib dapat pahala 70 kali ganda. Ibadat sunat dapat pahala macam ibadat wajib. Baik, tuan-tuan, ibu-ibu, Allah sebut dalam satu hadis kursi. Hadis kursi apa? Firman Allah Ta'ala, Nabi sampaikan kepada kita. Baik, Allah kata apa? Masjid-masjid di bumi ini, maksud surau jugalah. Masjid di bumi ni macam rumah-rumah aku. Siapa datang ke masjid? Tetamu-tetamu aku. Aku sebagai tuan rumah wajib buat baik pada tetamu yang datang ke rumah aku. Baik, di tuan-tuan, nak sebutkan di bulan Ramadan ini, jangan ada di antara kita yang tak ambil berat tentang sembahyang berjemaah. Datang ke masjid, Masya Allah. Sembahyang seorang satu pahala, berjemaah dapat 27 kali ganda, bulan Ramadan kali pula dengan 70. Masya Allah. Jadi kenapa begitu? Kita fikir soal alam akhirat besok. Amalan kita akan dikira berdasar kepada amalan kita di dunia. Antara yang paling baik tuan-tuan ialah kita tunaikan sembahyang berjemaah di masjid di surau setiap masa supaya dapat ganda-ganda pahala. Kenapa tu? Kita harapkan kematian yang baik, Allah redha, kumpul modal untuk akhirat dan sebagainya. Baik, lagi tuan-tuan sekalian, nak sebutkan dalam bulan Ramadan ini kita digalakkan banyakkan bersedekah. Nabi SAW bersedekah bulan Ramadan ni macam angin lalu.
Angin lalu, tanya ustaz, apa angin lalu ni? Macam angin lalu. Nabi tak kira belanja bulan Ramadan. Tuan-tuan sekalian, kalau kita pegang kepada apa Nabi buat, letak semacam Nabi parangan kita, ingat, jangan kedekut bulan Ramadan. Tuan-tuan, kenapa begitu? Apa yang kita dermakan, kita sedekahkan, kita awahkan, ini merupakan modal kita di akhirat besok. Dengan kata lain, tuan-tuan, kalau kita kedekut, malah menderma, malah sedekah, di akhirat tak ada apa-apa lah. Jadi Ramadan mengajar kita untuk kita rajin menerima sedekah dan sebagainya, sebab tuan-tuan, itulah modal kita akan menunggu kita di akhirat besok, akan selamat kita daripada api neraka. Masya Allah. Baik, lagi tuan-tuan sekalian, bulan Ramadan ini laju sikit ni sebab 20 minit saja. kita bulan Ramadan, kita mengurus masa hebat. Maghrib masuk pukul 7.25. Betul? Agak gitulah. Masa datang tadi semua restoran penuh. Tunggu kat pasar dia, borak kosong sajalah. Abu tengok handset macam-macam. Jadi jaga waktu, masuk 7.25 tu makan. Baik. Sahur bila? Sahur ialah waktu sahur 2-10 minit semua masuk waktu subuh. Jaga tu. Jadi tuan-tuan sekalian, di sepanjang bulan puasa ni kita segamuruh masa sungguh. Kalau kita tu jenis orang baik, ada masa baca Quran, ada masa kita baca sunat, ada masa kita duduk dalam majlis iktikaf dan sebagainya. Sebab kita jenis manusia yang fikir-fikirkan soal masa. Kenapa? Bila mati tuan-tuan, bila sampai waktu mati, tidak dapat dipercepatkan, tidak dapat dilambatkan. Ingatkan begitu. Baik, tuan-tuan dan ibu sekalian, biarlah jadi Ramadan ini satu bulan yang istimewa, khususnya jadikan kita bertakwa, takwa sungguh-sungguh. Tuan-tuan sekalian, baik, saya sebut awal tadi, Nabi sebut satu hadis juga, Allah tidak berhajat kamu berpuasa semata-mata tinggalkan makan dan minum. Bukan setakat suruh makan minum tinggalkan, ada lain nak dibuat. Apa benda? Jaga mata, jaga hati, jaga perasaan, jangan riak, jangan sombong, jangan akuh, jangan kedekut. Dan dia kata at-taqwa hahuna, takwanya di sini, hati itu. Dengan kata lain tuan-tuan, fikirkan apa perangai kita, akhlak kita, tingkah laku kita di bulan Ramadan, supaya pahala kita ni penuh, bukan bocor macam tu. Baik, satu perkara tuan-tuan nak ingatkan, saya sebut awal tadi, bulan Ramadan bulan untuk kita kumpulkan modal. Sebab tu kalau tak fikir mati, perangainya sama juga. Saya ingat satu ketika dulu saya buat kuliah di pejabat KWSP di section 11 waktu Zuhur. Baik, yang dengar tu perempuan adalah 15 orang, lelaki ada 10 orang. Di bulan Ramadan itu juga orangnya. Saya kata, ke mana dia pergi? Kantin tutup, tidur kah? Ini jenis puasa yang tak fikir soal mati, soal hidup. Fikirkan puasa, makan, fikir nak raya. Sebab tu bulan Ramadan lagi ramai mengaji dan belajar sebagainya, sebab pahala berganda-ganda. Baik, tuan-tuan sekalian, ada dua benda besar saya sebutkan di sini biar soal kejar pahala bulan Ramadan. Pertama, saya sebut selalu, dan mungkin tak tahu, ada yang dah tahu tuan-tuan sekalian, saya sebutkan bahawa di akhirat besok ada masa dan ketikanya jenis manusia tertentu dia akan masuk neraka dosa orang lain. Masuk neraka dosa orang lain yang kita jangan dengar, tapi akan berlaku. Orang yang masa hidupnya dia berdosa dengan manusia, sama hutang tak bayar, curi mutuskan dia, kemudian bergaduh dengan dia, santau dia, macam-macam, dan tak minta maaf dengan orang tu, dan kita mati. Bila mati, tuan-tuan semua datang. Orang datang jumpa kita, dulu kau berat begini, dulu buat dakar mengumpat aku, dulu orang datang ke dia jumpa kita, dua hutang kau ambil 2,000 tak bayar, dan dia ambil pahala kita lah. Dia ambil pahala kita, dan akhirnya pahala kita habis. Pahala kita habis, jadi kita tanggung dosa orang tu semua masuk neraka. Masya Allah.
Dia saya sebut, saya kata bulan Ramadan bulan untuk kita cari modal sebanyak mungkin supaya besok modal kita banyak. Sebab kita bawa modal. Kenapa? Kita pandai cari harta, pahala, bukan harta, cari pahala sebagai modal besar semasa hidup bulan Ramadan. Kenapa? Bulan Ramadan ibadat wajib dapat pahala 70 kali ganda, ibadat sunat dapat pahala macam ibadat wajib 30 hari 30 malam. Masya Allah, kita berada suasana ibadat, cari pahala berganda supaya besok tak sempat nak jadi bankrupt, tak sempat jadi muflis sebab modal kita banyak. Kenapa? Kita pandai cari modal bulan Ramadan. Baik, pertama. Kedua, tuan-tuan sekalian, nak sebutkan, saya sebut selalu, Nabi sebut satu hadis, bila kita tua, tenaga kita tak begitu kuat. Tadi pakcik sebelah saya dia tanya, saya gaut kah? Tidak, tapi lutut ni sakit, sakit, susah lah. Kadang-kadang semayang duduk, tapi nampak malam ni laju sikit sebab hebat imam-imam kita dengan apa speaker pun kuat, jadi tak sempat nak mengantuk. Jadi bila bangun duduk sakit lutut. Itu sakit lutut sampai satu ketika mungkin tuan-tuan ibu kita di stroke. 5 tahun stroke sampai anak benci tengok kita bila mak nak mati. Puas jaga dia, menyampah jaga mak jangan. Itu anak masuk neraka cakap macam tu. Itu tuan-tuan sekalian, Nabi sebut begitu. Bila kita tua, tak mampu buat macam waktu kita muda, kita sakit, tak boleh datang ke masjid dah, tak boleh puasa dah sebab kita tak mampu puasa. Apa nak buat tuan-tuan sekalian? Maka nak sebutkan amalan-amalan kita masa muda, pahala kita dapat masa muda tu Allah masukkan secara automatik waktu kita tua, kita tak mampu buat terbaik dah. Satu. Kedua, Allah tak ambil kira dosa-dosa kecil yang kita buat. Jadi bulan Ramadan, di luar Ramadan kita beramal juga, banyakkan ibadat-ibadat sunat. Yang kedua, bulan Ramadan lagi banyak pahala kita buat sebab pahala berganda-ganda. Baik. Jadi ingat, orang yang ingat mati dia ambil semua kesempatan yang ada untuk dia cari pahala. Baik, ada satu amalan tuan-tuan yang kita mungkin orang faham, ada ilmu dia akan buat. Nabi sebut satu hadis, Allah tak tolak doa mereka yang sedang berpuasa sehingga dia berbuka. Tuan-tuan sekalian, Allah milik alam ni seluruhnya, langit, bumi, bulan, bintang, celah laut, atas langit, semua Allah punya. Jangan tidak berdoa. Tak berdoa ni kita sombong dengan Allah Ta'ala. Allah nak bagi tapi kita tak minta. Mintalah, siang sama, malam pun sama. Baik, kita ambil kesempatan begitu untuk persiapan kita akhirat. Dan disebutkan juga tuan-tuan sekalian, ada satu hadis yang Nabi sebut, kau tengok tuan-tuan dalam fadilat Ramadan, disebutkan setiap malam bulan Ramadan, setiap bulan Ramadan Allah bebaskan 100,000 orang, 100,000 orang setiap malam. Orang yang dah disenaraikan untuk masuk neraka, Allah bebaskan masuk ke syurga. Satu banyaknya 100,000 orang setiap malam, 30 malam, 30 kali 100,000, berapa juta? Zakir berapa juta? Kiralah sendiri. Jadi tuan-tuan, tak beritahu malam ni, orang yang fikir mati, dia tak dengar saja hadis tu begitu, dia akan minta Allah Ta'ala, ya Allah Tuhanku, Engkau pemurah, Engkau penyayang ya Allah, Kau pengampun ya Allah, setiap malam Kau bebaskan 100,000 orang keluar pada neraka masuk surga ya Allah. Aku minta sungguh ya Allah, biarlah aku termasuk mereka yang keluar pada neraka masuk ke surga tu. Biarlah mereka yang aku sayang pun keluar sama pada neraka masuk ke surga. Cuma tuan, saya dulu fikir, dah ada masuk surga neraka ke sekarang? Belum. Tapi senarai dah ada tu. Tuan-tuan saya dah ada senarai tu, senarai masuk surga ke neraka. Cumanya kita tak tahu. Baik, kalaulah ada 100,000 keluar pada neraka masuk ke surga, doakan jugalah supaya kita masuk ke mereka selamat itu. Begitu. Supaya bulan Ramadan ni satu bulan kita sungguh-sungguh ambil kesempatan, ingat pada kematian, biarlah mati kita berkata selamat di akhirat besok. Baik. Lagi tuan-tuan sekalian, saya nak sebutkan dalam soal ini, saya fikir
ulama duk katalah jangan jadi hamba Ramadan. Kenapa? Ramadan penuh masjid, penuh surau. Tak, biar jadi Allah Subhanahu wa taala. Anggap bulan Ramadan tu maktab latihan. Kita berlatih bulan Ramadan supaya kita dapat teruskan hasil pada latihan tu di luar Ramadan. Contoh, setiap pagi kita bangun untuk sahur. Lepas tu tak boleh bangun dah. Kenapa? Dah berlatih 30 malam bangun sahur. Lepas tu boleh bangun lagi lah. Untuk apa? Untuk sembahyang sunat tahajud. Allah sebut dalam surah Al-Isra, sebahagian pada malam bangun untuk sembahyang sunat tahajud sebagai amalan tambahan. Semoga kamu dapat maqamam mahmudah. Jadi walaupun kita di luar Ramadan, ingat Ramadan tu bulan latih kita untuk jadi orang yang baik. Biarlah lepas Ramadan kita buat macam di dalam Ramadan juga, walaupun tak bangun sahur, kita bangun untuk tahajud malam. Masya Allah. Sebab Allah baik. Yang kedua tuan-tuan sekalian, disebutkan satu hadis, bukan hadis, ayat Quran juga, surah Az-Zariyat. Orang yang istimewa, perangainya baik, hamba Allah yang Rabbani, yang tunduk Allah Ta'ala, dia akan selalu berdoa di waktu sahur. Wabil asharuhum yastaghfirun. Waktu-waktu sahur mereka minta ampun pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, tuan-tuan sekalian. Jadi untuk kita di sepanjang bulan Ramadan ini, bila ingat pada kematian, Masya Allah, kita tunduk Allah SWT dan jaga akhlak tingkah laku kita, dan pastikan tuan-tuan sekalian jadi orang cerdik, bukan orang yang tak cerdik. Apa benda? Baik, tuan-tuan sekalian, katakan kita bekerja, tak kira swasta ke kerajaan ke, bila cukup bulan Tokey bagi gaji kat kita, hanya gaji awak 1,500, tak maulah, tak mau Tokey. Apa pasal? Betul kau tak awak ni kerja tak mau gaji? Baik, tuan-tuan sekalian, semua orang bekerja dia nak gaji. Kita macam tu juga. Kita nak puasa letih, lapar, dahaga. Bukan sekadar letih, lapar, dahaga, Kelantan kata tak cakap, tapi kita nak pahala. Jadi tuan-tuan sekalian, di samping kita lapar, letih, kita nak pahala macam mana? Jaga mata, jaga hati, jaga telinga, jaga perasaan yang begitu. Baik, biarlah benda ni berlaku juga di luar Ramadan. Kenapa tuan-tuan? Jaga hati kita, perasaan lidah, mulut sebagainya. Takut bimbang kalau amalan kita jadi bocor. Saya sebut selalu tuan sekalian, Nabi suatu hadis, contoh, dengki memakan amalan macam api memakan kayu. Baik, kita mengumpat orang lain, tuan-tuan, pahala kita ambil kat dia, dosa dia datang kat kita. Jadi biarlah bulan Ramadan kita latih untuk jadi baik, akhlak kita, perangai, tingkah, mata, telinga dan lidah segalanya supaya kita sempurna. Baik, latih bulan Ramadan, di luar Ramadan kita buat juga macam mana kita buat semasa bulan Ramadan, sebab kita nak bukan sekadar lapar dan dahaga, tapi dapat pahala. Kita nak begitu. Jadi jangan jadi orang puasa orang awam, tak makan tak minum, lain tak jaga, tak jadilah tu. Kita nak, paling tidak pun kita nak makan, kita tak makan tak minum, jaga juga hati perasaan kita, tidak marah orang, tidak maki hamu, supaya pahala kita berganda-ganda. Masya Allah. Dan baik, akhir sekali tuan-tuan sekalian, tuan-tuan dan saya nakkan pahala. Baik, antara tanda Allah terima Ramadan kita rajin puasa 6 hari di bulan Syawal. Ada orang, alah sebulan pun tak cekak, sebulan pun letih, anak puasa 6 hari tak payahlah. Itu jenis orang tak betul lah tu. Tak betul segi sikap nak pahala, tak betul segi siap nak mati, tak fikir begitu. Kenapa tuan-tuan sekalian? Nabi sebut satu hadis, siapa yang puasa bulan Ramadan, dia kata 6 hari bulan Syawal, dia dapat pahala macam puasa setahun. Masya Allah, 6 hari puasa bulan Syawal, pahala macam puasa setahun. Siapa tak mau? Kecuali orang tak mau mati dan tak harap jumpa Allah SWT. Dia nak mati tapi tak harap pun Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi biarlah kita buat yang terbaik
bulan puasa, bulan Ramadan, puasa penuh, dan dikatakan mari bulan Syawal, tuan-tuan, pahala macam puasa sepanjang tahun. Siapa tak mau? Orang yang tak mau pahala akhirat, siapa mau pahala akhirat, dia akan buat terbaik sama. Itulah sekadarnya. Dan tuan-tuan kalian, saya ulang balik saya kata apa tadi, berdoa, ya Allah Tuhanku, panjang umurku supaya aku jumpa lagi Ramadan tahun depan. Panjang umur ya Allah, sihat badan, jumpa Ramadan akan datang. Aku tak jumpa ya Allah, gantikan dengan syurgamu. Kenapa cakap begitu? Sebab kita ada buat yang terbaik, mengharapkan pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.